Daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag ng oras yung amin, papagayam, sakbay na, at tuy pa ni Auntie Jor. Thank you, shout out, kadagiti papagayam, anagagat nga comment, kadagiti amin a vlogs, kan drama tayo. Sapay kuma, taitultuloy dahi ta papagayam, Lucy Rivera Porzio, Imelda Velasquez, CCM, Jackie Umipig, Janet De La Cruz, Leonila Bagalia, ang Bukas Radio Drama, Leonora Bautista, Two-Tard Adventures, Rachel de Guzman, Ricky Castillo, Rafael Lardizabal, Jenaline Mangas. Kan kada kayo amin anayat adumdumngag, kan nagkom-comment, kan agi-share, kada giti drama kan vlogs me, dito channel tayo a Jor Drama Tips TV. Thank you so much kada kayo amin. Kat ita, adtoy ti pakasaritaan anapauluan. Perngem ngamin. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Bakit? Mapanak iti Pangasinan intong bigat. Masapaak. Iswa makamukan ton karagiti dinggo na pakpakanag. Siya kadete kasasaom, Jerome. Ni Carol na lang. Carol gay bagbaga. No adan ije sampulangget. Ha? Nadetang kaka. Apay di mo nakita rimwar. Rimwar aya. Di pa'y nagpakpakada. Apay masapul nga ipakada na numapan aglaba kada agibilag. Kat magdalaan dito ay akasasaok itay. Nakita am. Kaslay sumat kinakatugaw dito sa alas itay. Intugaw na biit at nabannog. Kalpasan na, rimwarte ituloy na tararamidon na trabaho. Ha? Day taakot ti kunakan ka, Jerome. Tunggalag sa uka, di mo kitaan ti kasasaom, no imawaran, wano kimayabon wano niya. Sayang, day tabannog mo asumanao, tawam gayam kasasaom. O day tan ka. Apayakas jay day tao. Tas jay nga. Ni Jerome no ada kayat nang ibaga sumanao. Di nakitkitaan, no day kasasauna wano awan. Style na nga roday jay. Isu nga adda kada kayawn, no imdengan yaw ti ibagbagana wano saan. Bisi mo't ti tao, kasano ang maindenga nga iti ibagbagana, nang runa no saan mo't asyak ti kasasauna. Anya ti amum ngay, no sikat ti kasasauna. Ay kakitain na ngamin at ti kasasauna. Iti kasta, sigurado nga amuna no dumdum nga jay tao, wano maturog. Unay daytan kaka. Nagruam ngagsao adi nakitaan ti kasasauna. Amo nalatamot ten adumdumgag. Nakasasauna ket ngaraw. Amom lakay. Ti makisao iti may sa tao ket kitaem. Perngem. Tapno maindengan na ti bagbagam. Perngem tapno sigurado adumdum nga gunusan. Unay data perngemaon. Perngem ngamin kasta talaga. Tapno amom no si bibiyag pa'y ti kasasaom. Wano na ataken. Unay daytan kaka. Inakon bagay. Papanam? Kat na imbagak metken ka idikalman. Anya timbagam? Amapanak iji Pangasinan ita, tayo nakalaan jay itod niya Oscar. Adayan bagbagam akasta. Adda. Awan. Adda kunakmay. Awan. Di nakman pagbalinin nga ulbod. Adamot asanak nga ulbod. Uray maunat amin na kaaruba ang nagsanga ti dila na. Apay ngagsao kay ti kasta. Wala, tano saan da maunat. Kaawatan asanak ba't nga agul ulbod. Kasano no maunat damin. Di pa'y kat napaklan kan nga ulbod. Iswasa na tilayram raman mo iti bidot mo. Basta awan timbagbagam. Ay na, tila pagsubsubangan niyo. Kat naimbagak mo't ngamin kan kuwana idikalman, amapanak iji Pangasinan ita.
Kastoy nga minday ta Jerome anak. Tapnoam mo madumdum ngag ni Carol nga asawam. Kita kansan lang ay so. Uray asino pa'y akasasaom dito'y lubong perngem. Tapnoam mo no nakakonsentrate damla ang adumngag buno saan. Unay mo taperngeg ko nanang. Kasanulangan no nagpindas abalasang ti kasasaaw. Kalpasan na perngeg. Adamot kan kadaytan No paggagatila maperngem latan. Unay daytan kaka. Carol anak, maawa tamlatan ti asawam takasjay na. Tunggal agsaaw, di na kayat akitaan wano perengan ti kasasauna. Masapula kitaan na sagpaminsan tatang. Takas ko na ni nanang, saan anasaya at asuma na uka, adi mo mutkit kitaan ti kasasaom. Anya tamo tayong agpaiso no kimayaban wano anya. Isu nga raw nga ibagbagak ang maawatam kuma, takas jaynan ni Jerome. Sikan ti agad jas. Total asawam bay. Kasano nga rod tatang, nunay rana nga dapa ka kumikumak kuno pampanunutek. Di saan kun anaindangan ti bagbagana. Alakit pag kinaawatan niyaw dagiti babasit a bambanag, saan kat apadakkelan aging gati bumtak. Unay daytan. Lakay, maawatak ni Carol. Kitaan ko man ni Jerome sagpaminsan at ikasasaw na. Tapno muna dudumdum nga guno saan. Dakayaw ti mangibagakin kwa na iti dayta. Imbaga ko na. Awam mo tinagbaliwan na. Oray to pa'y iti eskwilaan, kanda duma pa'y apagtataripnungan kat isuro da may papaniti dayta. Ano agsao ka kitaom ti kasasaom, tapno may pakita anapasnek ka nga agsasao. Oray nga rod no may sorsoraw no tangken ulo mat di sorsoraw. Unay daytan kaka. Tatang, kita nyo day jay ni. Jay? Day jay ni Jerome. Anyat aramidin na aya. Sakasla pakasla awam launay. Basta kitain nyo tatang, darasin nyo Ada kasa sa una abalasang. Nakapuspusaksak. Sana da akais na mabalintayuma iti maksao iti uray asinaw. Di na pa'y iyakaron ti panagkita na. Kun din sa pa yun agkidam. Unay daytan kaka. Pag-aayat na mo ito na perperngan da dya babae. Saan naman siguraw pag-aayat perngay. Naglawag tatang akaay ayo na. Tanong kadurman na kumadi nagtalikod anak isao. Unay day tagtalikodan na makisao. Anda ayamot kasta. Adala tamot tatang. Kas pangarigan, makapadurman tila nga ti kasasaom. Daytay kasla burubudor unuburangan. Talaga talikod ama. Unay daytan kaka. Awan mat siguro ti kasta alanga. Adda tatang. Dagiti narusangger alanga. Akasla alien. Kasla girara bunal alya. Unay daytan nanangiladawan Carol. Ninini kita nyo tatang. Nagpaot ti panagsarita da. Kat nagpaot mo ti panang perpereng ni Jerome iti dayjay asiksay. Unay daytan kaka. Kumusta ngay Jerome? Napnuk mutla tamatam? Napnak anaturaw. Kastaw na kidi apuyat ko Saan aday tapuyat ti bagbagak? Anyang arod ngay. Napnuk tamatam anang perpereng iti dayjay abalasang. Di kan sapay nagkidem apulusan. Maulawakan ka Carol. Naglawag mo ti bagbagak. Anyat pa kaulawam. Saan aya ako nam? Ano makisasao akiti oray asino at tao kat perngag? Anya? Ngam saan mo't akas jay Nga arig na ibulsamon day jay babae tapno kukwamon. Unay daytan kaka. Kras mo anya. Nagsiksay kan nagpintas ngamin. Tila ibagbagamot. Basol ti kasta. Agin didi ka? Idinto takay kayat mo.
Di pa'y mabaw-ingan titenged mo. Nakaturong latan dagiti matam ken kuana. Asino nga minday di aya? Jakto pa'y am-am mo. Agdala dinamag na. Kasla na makaaw-awat. Isa nabayaganak ka nang ilawlawag ken kuana. Tagalog ngamin na dya babae. Kayat ko kunamkit di No siya, di mo kaya takitaan ti rupak. Akas lakadurmun mo launay. Idinto taday dya babae kat pinereng mo iti kasta unay. Takursunadam ngamin. Ha? Unay daytan kaka. Tila pagsubsubangan niyo. Kababain ka dagiti karuba. Nakita yung tatang. Kasta unay ti panang pereng ni Jerome iti dayja babae idi kalman. Kat no kunayo mo akitaag uno pereng ti kasarsarita. Taday tati may parbang. Inton pinereng ko. Agreklamo kayo mag. Anyalaangan nga iti aramida. Aramidam ti may parbang. Anya aya ti may parbang nga ibagbagam. Saan mo aperengen ti balasang tamadi? Manan, apay mapiling nga rod, ti perengan. Una, no balasa nga napu daw, napusaksak ken siksay, di mo perperengan, tanakadakdakas no kasta. Maulawa karol, unay daytan kaka. Atay, ada pagimimunan ni Carol. Awan anak. Jakman amo ken kuana. Ada kanumot babae akursunadam. Nukas di ka no akasaritam kat kastaunay ti panang pereng mo ken kuana. Di ka pa'y kanun agkidam. Adda na yun na daytan nanang. Sana pod no reta. Nasiputan ka no da Carol ken tatang mo, hindi na minsan. Inaramid ko lang tibilin nyo ken ni Carol nanang. Da kayo adwa ken ni Carol tinag ko na. Ano adda kasarsaritak ket perengeg tapno maimdengan na ti ibagbagak. Ita, da kayo matla ti mang dadaal iti dayta anay bagayo kanyak. Ulawon dakmet nanang. Husto mo ngamen arumbeng laeng akitaem ti kasarsaritam. Saan ket likodan kada sikigan ti mirmiraem. Oy, so mo tinaramid ko nanang. Aramidem iti amin a tao. Saan laeng akadagiti napipintas ken napusaksak a babalasang ngamen. Naira na nga iso tinakisarita kanyak. Ket inaramid ko tibilin niyo. Paano da kami latangaminan akabalay mo ti pangipakatam iti kasjay. Wano dagiti nasinged ken ka. Saan ket adagiti tao, ade mo am-amaw. Ha? Una daytan kaka. At sasarita tayo man Kasla ngamin agko kontra si kapanunutan tayo nga upat. Dat tayo lang aruday. Di tayo sapay makapagtikin na awatan. Makaawat ak tatang. Urasak mo tang. Iso nga ro dati nung palko tibilin niyo. Tapno awanan may bagbagayo kanyak. Ngam ad-adamot gayam nga iso tinakabasulak. Una dita. Amin analabas ket dakas. Anya man ti kahit maasawan ka raw. Saan mo matalabsen a perengen Akas laki din paggartemam launay. Una daytan kaka. Nukas pangaringan ta pinereng ko ti may sa abaket akasaritak. Paggartemak nga raw. Piloso po. Saan akas tati kayat ko asawan? Ala. Isardeng yaw na pagsubsubangan dayta. Mas daawak Saan mo tadakila parikot? No aramiden nyo adwa ti maiparban. Kastoy langan, Carol, Jerome. No kasarita yaw ti may sa ataaw. Natural laang akitaan nyo sagpaminsan ti rupa na. Podno dayta. Pergem sagpaminsan laang. Wano kita sagpaminsan. Saan kat makatawan na perperngem? Ay, unay daytan kaka. Saan kita perngem laang maminsan, no bakit? Wano laad ti kasarsaditam. Ngem no lapsat, kada pusaksak kat perngem mo ni tagnanayon. Ay, unay daytan kaka. Hosto ka, Carol. Iso si ka Jerome, kita laeng ti kasasaom. Saan adiritso mulmuleng lengam takababa imet. Ang mga no atapen na kursunadam. Ala, tapno awan riri. Aramidek manan na kita apam magbagayaw nanang. Tatang, Carol. Nasaya at unay no kasta.
Kat si kamot Carol, no ada perngen nila kay mo, saan kang agimun adagos mo, tasan anasaya at tikasta. Puno day ka. Ag kinaawatan kayo kitday. Ag pinatig kayaw. Ag rinnaem kayaw. Tapno agbalin kayo apagulidanan nga agasawa. Unay day tan kaka. Pudno, ti kuna dagiti dadakilyo, Carol, Jerome. Kitaan tayo, dagiti makasarsarita tayo. Ngam, saan tayo mo't aparengan ida itinapaot nga kaslakit din ada something. Tamangan no sa bali ti pagawatan da iti dayta, kat ad dalaket nga rod, asaan anasaya at ti ibu nga na. In everything we do, there's always a limit or exception. Litan gagayem tinagibusan, ti pakasaritaan anapauluan. Perngem ngamin. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami, itin ka ay panang tarabay.